hasn't changed much in time. It's still in the same shape as it was at the end of the eruption. It didn't collapse into itself like we usually do. Now we're coming up on a quite narrow part, so it might be a little bumpy. Quite narrow, both sides as you can see. Það er ekki fein að vera ekki í Ísafirði þessum staðnum. Hann nú öruggur sko, en Já. það er bara alveg galið að vera að gera þetta sko. Skilur, hvað fólki gengur til. Græði nokkrum milljónir á því. Já, það stökka margir á það. Já. En það er sumarvið sem kannski ekki passar ekki alveg. Nei. Eðlisfræðilega séð sko. Einmitt. Já, ég veit ekki. Now all the red color you're seeing all around us, this is all due to small iron fragments in the lava. Due to oxidation, it turns red all the time, kind of a rusted rock called iron oxide. Quite beautiful. Þetta ekki glaður þá? Jú. Það er heldur kallur sko. Það byggjast upp smá eftirvænting og spenna fyrir lokaferð. Já. Það er búin að reyna. Ég þarf að vera í París akkurat þessa daga, þannig ég vikun á undan. Já. Svo komið og ég á bók á laugardeginum heim. Ok. Þannig að ég veit ekki alveg hvernig þetta endar, en þannig var ég fram með konunni. Já. Spurning hvar við lendum sko. Já. Þú ert ekki búin að regna á það. Fólk er að fara að lýsa hann. Já. Jósefnilegt, skemmtilegur staður. Það er eftirmiddagsflug sko á föstudeginum. Kvöldflug heim. Á mánudegi. Mándegi. Er það með play eða? Já, Ísland eru farin að fljúga líka. Já. En þetta er ekki mörg flug. Já. Kannski reikna þetta út sko. En það er gaman. Já. Verið að velta fyrir sér. Já. Á lust. Svo getur við skemmtilegt þema. Það var kannski ekki hvítkvöld, en kannski bleikt. Já. Kannski eitthvað dýrakvöld. Hvað séu það? Já, allir að koma með apabúning. Já, með refabúning. Rauðin. Þú verður að kíkja á nýja eldgos eða? Ég er eiginlega að verða svolítið vonarlega fyrir þessu. Já. Sko, já, það er bara svolítið overdúa þetta í mínu ranni. Já, þetta. En ég er mjög spenntur yfir eldgosum yfirleitt. Mér finnst Já. þetta svolítið bara endurtekning. Jú, þetta er það náttúrulega. Og ég sé voða lítið af nýju efni koma frá þessu. Þannig að bara... Jú, við ætlum þess að bara vera alveg á sama stað. Já, og hæga sér eins og eitthvað. Ég bara, ok, ég sá þetta á. Aðeins meira bara. Meira hrauninu. Já, jú. Það kemst ekki að þessu og... Við myndum gætum daginn sem var búin að vera að rappa hana. Low budget fyrirtæki. Þeir eru ekkert að spura neitt. Svo bara, þú veist, það var á fyrsta kvöldunni sem dætt í sprungu og búbrotnaði og þú veist að fljúga inn á svæðið og sækja það. Ég veit það. Það verið óskipulagri ferð með eitthvað. Í helgan hefur nú bara verið eitthvað sjálfur að stúsast. Handið samt eins og svona, við skulum bregðan upp. Já. Það er svo í ábyrgð að sitja svo uppi með þessa sög. Og svo bara telja vitlaust. Það er allt yfir. Og svo ertu myndböndin af gætanum að slást. Hvað var það? Inn á einhverjum miðli. Ég var ekki búin að horfa á það. Það eru bara leiðsögumennirnir að rífast bara í sko 10 mínútur og upptaka af öllu saman. Áður en eftir að það gerist. Áður og rífast að þá eru íslenski leiðsögumenn að banna þessum útlöndum að koma með óbyrg. Þeir eru ekki með leyfi og Svoleiðis. Og er svo... þetta hópurinn sem fer? Nei, ég held
skemmtist að sé þetta einhverjum dögum fyrir svo á sama stað. Það er bara algjör. Frekjan í öllu. Íslendingunum líka ekki síður. Nei, auðvitað. Svo er þessi útlending komið með hópinn inn í hellinn, þau er að fara með ræðina sína, kemur Íslendingur með flaut og flautar viðstöðuleg svo heimst ekki. Skemmar að, já, þetta er ekki flott. All right guys, we made it. Welcome. Here we are.